catastrophe à l'honorable juge Plamondon, premier président de l'Institut canadien de Québec. Cinquantenaire célébré le 22 mars 1898. Oh, vous, le premier président et le survivant d'un autre âge, au geste alerte, au cœur ardent, ce soir recevez notre hommage. Ceux-là de votre temps, les vieux, retrouvant l'ancienne souplesse, sont accourus presque envieux de votre robuste vieillesse. Tandis que les jeunes, fêtant cette joyeuse cinquantaine, voient en vous le représentant d'une époque déjà lointaine. Pourtant, si d'un brillant passé, ce soir vous évoquez le charme, c'est que le temps dispersé met dans vos yeux plus d'une larme. Car ils sont nombreux les absents, les amis semés sur la route, vieux de la vieille, adolescents, compris dans la même déroute. Ces gais compagnons, ces vaillants, les premiers rendus sur la brèche, toujours jeunes, toujours bouillants, malgré les douceurs de la crèche. De la politique du temps, c'était l'école buissonnière, sans le sou mais toujours content, heureux mortels à leur manière. Fournier, ce lutteur sans pareil, battu mais toujours redoutable, au cerveau toujours en éveil, à la tribune comme à table. Soulard, cet esprit délicat, l'antipoète, âme d'élite, qui sous sa toge d'avocat cachait sa muse favorite. Vous aussi vous avez commis des vers, ces péchés de jeunesse, car à 20 ans, il est admis qu'on prend la muse pour maîtresse. Vous qui brillez à côté d'eux, trio qui marchait de conserve, ou les égaliez tous les deux, par le talent et par la verve. Pruneau qui riait du destin, causeur à la fine riposte, qui tout surpris un beau matin, s'est réveillé maître de poste. Enfin, votre frère Honoré, qui, plus joyeux de la bande, pour un bon mot aurait livré, je crois, la plus grasse prébande. Combien en reste-t-il de ceux dont l'esprit vif aux représailles ressemblait à ces vins mousseux qui font éclater les futailles? Parmi les vivants, j'en connais, qui, comme vous, ont fait leur marque, et sans former de cabinet, ont su fort bien guider leur barque. Fizet, qui sut si bien choisir, hier encore protonotaire, poète aux heures de loisir, mais avant tout célibataire. Le moine, fécond écrivain, esprit moins rêveur que pratique, épiderme que pique en vain, le dard aigu de la critique. Mais pour revenir au passé, que cette fête commémore, monsieur, n'en soyez point froissé, sur vous je veux gloser encore. Tous vos frasques de vos exploits, les plus vieux ont gardé mémoire, quand, saupoudrant de sel gaulois, de Thémis le fade grimoire. Tribun soudain improvisé, vous plantiez là la sombritude, et, l'éloquence tout grisée, vous haranguiez la multitude. Comme Empédocle aventureux, vous vous lanciez dans le cratère, moyen réputé dangereux pour tremper le caractère. Du char de l'État, sans merci, vous rêviez quelque catastrophe, mais ce charitable souci, grâce à Soulard, tourné en strophe. J'ai dit rêver, vous faisiez plus, vous donniez même un coup d'épaule, pour troubler, tribun chevelu, le sommeil de la métropole. Vous ne doutiez jamais de rien, car à 20 ans tout est possible, surpris de voir se porter bien l'état que vous preniez pour cible. Plus tard, dans vos bureaux déserts, pendait l'étoile d'araignée. Seul, cet insecte dans les airs faisait une bonne journée. Sa fine trame au fil pliant ne rend plus l'aile qui la touche, preuve que l'on prend un client moins facilement qu'une mouche. Plus tard, vous changiez d'atelier avec une désinvolture, digne du fougueux cavalier, forcé de changer de monture. De tous les tournois, vous étiez journaliste et jurisconsulte. À la chicane, vous portiez avec ardeur ce double culte. Jamais de chômage et, de fait, vous maniez de front toutes choses. Vous produisiez beaucoup d'effets, mais aviez-vous autant de causes? Il fallait bien se trémousser pour faire marcher la boutique. De pain nul ne peut se passer,
fut-il un homme politique. Que de criminels aux abois, sauvés par vous de la potence. Pour cela, vous aurez, je crois, à faire rude pénitence. D'enthousiasme et de talent, faisant des penses sans pareil, vous étiez vif, étincelant, sans vous faire tirer l'oreille. Aussi ceux qui vous rencontraient dans des joutes inoubliables, abasourdis, vous envoyaient, pour le repos, à tous les diables. Heureusement que peu pressé d'entreprendre un pareil voyage, vous avez trouvé plus sensé de faire un long pèlerinage. Car aux laves du mont Etna, Dieu mêla, sculpteur admirable, le granit de Stadacona, et vous fit d'un limon durable. Aussi, pour le bonheur rêvé, ayant affronté poudre et balle, un des plus heureux, vous avez, un jour, décroché la timbale. Et cette timbale d'argent, quand vous avez voulu la rendre, le destin honnête, obligeant, la fait tomber aux mains d'un gendre. Vous avez l'art de rajeunir, tout en laissant vieillir les autres. Au passé lié l'avenir. Bienvenue et soyez des nôtres. Et qu'aux noces de diamants, ceux-là qui, ce soir, vous font fête, puissent bénir le Dieu clément d'avoir épargné votre tête.